acheté un balai. Ouais, et apporte l'appareil aussi. L'appareil photo. Comme ça, t'ajouteras une photo à ton mur des personnalités. Mur des personnalités. Ce sont les vieux clients, les habitués de chez Luigi. Et qui c'est ça? Ça c'est Elena, ma supérieure. Ah. Ferrino Express. Ferrino Express Immobilier. Oui, avec nous, ça va vite. Rapide et efficace. Tiens,